Wa innama kifayatuha bis-sabri. Untuk menghadapi, taimbangi, tahadapi cobaan-cobaan, bis-sabri, dengan sabar. Omong kosong tanyoe dan neupeugah tarencana neupeurbaiki diri, perbaiki kehidupan untuk menjadi udeb yang terbaik. Nyan meunyoe hana saba, nyan hana arti. Boleh bercita-cita, ingin nyoe, ingin jih, tapi tanpa kepribadian yang sabar, nyan nol. Hana meurumpok sapeue. Maka peureulée sabar. Ingin beribadah, ingin berbuat baik, peue mantong ingin tacapai bermacam kebaikan-kebaikan, tanpa kesabaran, nyan akan gagal. Soe nyang peugagal? Cobaan. Peue cobaan nyan? Keupahitan. Keupahitan di dalam tahadapi masalah nyang brat, atau keupahitan bak tahadapi masalah nyang geutanyoe seunangi. Sehingga dudoe berbimbang dari ibadah. Lam peungalaman udeb tanyoe mandum tarasakan. Nyang membuat tanyoe tersibuki pikeran, tuboh, korban watée, korban teunaga, peue? Dua peue sagai. Pertama, bak tapeuglah beuban, nyang keudua, bak takejar keuseunangan. Nyang meunan? Hana beuban nyang meunimpa geutanyoe, tabeubani diri deungon takejar keuseunangan. Akhé jih terjebak di dalam kesibukan yang melupakan masa depan kematian nyoe. Hari-hari geutanyoe hana taseumike teuntang kiban watée lheueh maté, kiban akhirat. Setiap hari na keuseunangan nyang ingin tacapai, na keususahan nyang ingin tahadapi dan taselesaikan. Nyoe dua boh problem kehidupan hana pernah pisah inoe lam donya nyoe. Cuman, ketimbang keuseunangan, le susah. Memang hana tamita susah nyan. Hana tamita masalah nyan. Trok keudroe. Fitnah keudroe. Sabe na masalah. Maka, modal yang paling inti untuk menghadapi persoalan kehidupan dunia nyoe, miliki kepribadian yang sabar. Peue jaminan udeb masa depan? Singkat mantong jaweueb, sabar. Selesai masalah. Oh, tapeugah lapangan kerja, sulit. Oh, tapeugah tanyoe peureulée harta sumber kehidupan, nyan pih meumasalah. Hana teuntée na. Oh, ka lheueh na, teutap na masalah nyang membuat tanyoe hana pernah bahagia dan tenang. Pakon? Hana sabar. Uroe nyoe takalon, tatanyong ureuëng, "Pakon droeneuh ceumeucue? Pakon droeneuh peungeut gob?" Karena susah that udeb, hana cara laén. Meunyoe kon lôn ceumeucue, hana cara. Jangankan nyang haleue, nyang hareuem susah tamita. Man tapike teuntang kon beutôi alasannya. Artinya selalu punya alasan untuk membenarkan diri berada di dalam kesalahan. Nyang tapeuriksa, até tapeuriksa ubé buet, seubeuna jih tanyoe nyang han sép saba sagai. Han sép saba ya ubé. Ha. Pakon droeneuh susah that udeb? Watée tapeuriksa macam seubab nyang ujong jih hana saba. Pane na nyoe? Kredit hana habéh-habéh. Tiep-tiep uroe teuh, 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 itu nge beli utang tu, tu, tu. Hana até ibadat. Pakon keu meunan? Pakon sampai lagèe nyan? Mungkin na bajèe barô nyang han teutheun. Asai peutaba, sabe tabloe, sabe tamutang. Trok laén lom utang nyang ka na gohlom glah laén tamutang lom. Tapi, hana teuingat bahwa hana sabar idéh watèe takalon keuseunangan-keuseunangan nyang han teutheun. Padahai nyan peureulèe sabar. Ha. Atau meunan cit, han tatheun susah. Hana tateurimong, han tatheun keuhidupan nyang na lagèe keunyataan. Tanyoe kondisi miskin, kondisi sangat sederhana, hana mau menerima keunyataan nyan. Harus tarubah keunyataan nyan. Han jeuet lagèe nyan. Sehingga nyang keu nyan nyang taseumiké tapi-tapi. Boh pajan ingat keu ibadat. Pajan ingat keu maté. Nyang na hanya mencari kesenangan-kesenangan kehidupan duniawi. Jadi untuk ék hadapi ata nyan, 24 jam bèk pernah gadôh keusabaran. Nyan hanya tagambarkan éh nan. Ha. Tapi le that masalah, peureulèe keusabaran. Apapun masalah. Meuhan, hana sie. Nyang na bingung, nyang na udép geulisah, nyang na udép beurmasalah, tapi-tapi. Jadi, keuneulheueh buet gadôh tapike keu naseb. Gadôh tameungeuluh teuhadab keunyataan-keunyataan nyang teungoh tajalani dan tarasakan. Hana tapike keu peue laén. Tanyoe uroe nyoe, mungken na teumpat ileumèe, pakon hana roh jak beuet ileumèe, teungoh seumiké peue laén seubeuna jih. Hana deuh rasa peunteng keu ileumèe. Hana deuh rasa peunteng untuk beuramal. Pakon? Lam pikeran peunoh sedang beupikir hal nyang laén nyang teungoh tahadapi. Pakon? Han ék tasingkirkan atra nyang hana peunteng nyan dari dalam utak dan pikeran nyoe. Nyan akibat pakon? Tidak cukup sabar. Hana peunoh keusabaran. Maka geupeugah teuh, "Innama kifayatuha bis-sabri," sabar. Ha. Sehingga, geupeugah, kiban makna sabar. Habsun nafsi ala karihin tatahammalahu au lazizin tufariquhu. Menahan diri, ha, di ateueh sesuatu yang dibenci lé perasaan, nyang peureulée tatanggong lé geutanyoe watée nyan. Theun, menanggung beban perasaan. Ha. Artinya, sesuatu nyang geutanyoe benci teujadi ateueh geutanyoe, nyang hana tagalak teujadi ateueh geutanyoe, nyang hana tainginkan teujadi ateueh geutanyoe, theun ata nyan, hadapi deungon teugar. Biasa mantong. Cit meunan jih. Bék teukeujot tadi. Bék aneh tadi, pakon keujeuet meunoe. Hana peue, cit meunan droe jih. Sampai meunoe tadi, pakon keujeuet meunoe tadi. Hai, keu lam syeuruga nyang beuh. Ha. Meunyoe bék meunan-meunan, udeh lom lam syeuruga keudeh. Ya. Geutanyoe tiba keuleuk di calon asoe syeuruga, hana siap sagai inoe lam dunia. Yang namanya dunia begitulah. Ha. Au lazizin tufariquhu. Atau kelazatan dan kesenangan yang engkau terpisah darinya. Han tareumpok kesenangan. Han trok keinginan. Ha, theun dari keinginan-keinginan. Itimoh keinginan, lawan. Itimoh, lawan. Nyan sabar. Bék ingat ju. Nyoe uroe nyoe beumacam keuseunangan trok watée-watée. Kon tamita trok uroe. Jak peutaba, jak peutaba, jak peuleumah, jak cako, iklan macam dum iklan. Kan? Lheueh nyoe ka jih, boh iklan kesehatan, iklan penampilan, kosmetik. Hana meutateupeue-teupeue pih. Yum kosmetik nyan sisiaré tanyoe habéh di tabloe. Ha? Nyang tabloe breueh ka saboh guni. Ha, kai peutaba. Bermacam nyang tainginkan trok saban. Bikeu latih hana peue tari lôn. Oh, hai mangat leubeh tari, leubeh ganteng, leubeh cantik, leubeh cantik penampilan di sisi Allah mantong. Percantik hati, percantik taat. Nyoe amal mantong ni, ileumé mantong ni. Nyang geunilai lé Allah ileumé, nyoe nyang peureulée. Arti jih tanyoe peureulée tapeutari droe teuh bak Allah. Tapeuhebat droe teuh bak Allah. Juri tanyoe untuk nilai tanyoe Allah mantong. Leubeh hebat kan? Nyoe juri ureuëng biasa juri tanyoe. Ureuëng pungo teuh tanyoe galak gini. Ureuëng pungo. Ha, ureuëng biasa galak. Nyoe kon Allah beugalak. Nyoe Allah beugalak ya, ilmu, iman, memiliki kepribadian yang baik, sifat-sifat yang baik, nyang neuuko lé Allah Taala. Ureuëng nyoe sibuk peugét kontes. Ya, kontes. Ha, peugét kontes pun kecantikan. Inilah. Ha, jeuet keu model. Hayu kalau. Hayu pat bak manusia. Ma hadiah pu na syurga hadiah jih. Hana. Ikot kontes kecantikan bak Allah Taala mantong. Balasan jih khalidina fiha, kekal di syurga. Percantik hati. Salah satunya sabar karena Allah Taala. Meunyoe nyan tamita, nyan donya na keurôi. Meunan cit peue laén. Nyoe tapeuleumah gét droe bak manusia, peuleumah hebat droe bak manusia, supaya dinilai oleh manusia. Itulah riya. Hana ikhlas. Pajan barô geukheun tanyoe mukhlishina lahuddin, ikhlas, di saat nyang tanampakkan keulebihan tanyoe hanya bak Allah dan hinan keuseunangan tanyoe. Jadi, inoe mandum-mandum tanyoe udeb lam donya nyoe teungoh ikot kontes. Allah geunilai. Ya. Jadi, bandum watée geupareksa, geunilai, hana jikeubuet mandum saboh. Ha. Maka nyoe nyang peureulée. Jadi, inti jih sabar, ha, menanggung beban dari sesuatu yang membosankan hati tanyoe, atau menanggung beban han tacapai sesuatu yang disenangi dan selera oleh nafsu tanyoe. Itulah sabar. Meunyoe ka ék lagée nyan, hinanlah keuteunangan, hinanlah keuseunangan nyang ubé buet. Teutapi meunyoe kon lagée nyan, nyan keuseunangan nyang peunoh peundeuritaan. Meunyoe han ék saba, udeb menderita.